сэтчӧ мича райда, муса райда. Еджыд вулӧн еджыдны. Бур лун, дона войтыр, пыдди пукалӧ гӧсьтъяс. Ми, Анастасия Михайлова, заводитам коми нывъяс костын республикаса «Райда» конкурслысь гала-концерт. «Райда» конкурс вылӧ чукӧртчисны республика каръястӧ медся мича нывъяс. Миянлы век нимкодь аддзыны, мый миян республикаын эмӧсь сэтшӧм енбиа и мича нывъяс. Но мый, тӧдмасям накӧд? А ӧні паныдалӧй медводдза номер. Кристина Третьякова, 17 арӧс, Кулӧмдін район, Пожӧгдін грезд. Дзолясьӧн радейтӧ сьывны да лыжиӧн котравны. Сдайтіс медводдза местсӧ разряд вылӧ, босьтіс 70-ысь унджык медаль да 150 диплом. Ӧні Кристина велӧдчӧ Коми Республикаса искусство колледжын сьылан отделениеын. Мӧд номер вичмис Ксения Мишариналы. Велӧдчӧ Карса коми национальнӧй гимназияын. Таво помаліс гӧрд аттестатӧн ӧкмысӧд класс да вуджис 10-ӧдӧ. Ксения зэв водзмӧстчысь морт, радейтӧ ворсны да пырӧдчыны пӧчьяс конкурсъясӧ. Тшӧкыда сьылӧ карса сценаяс вылын да сиктса клубъясын. Коймӧд номерыс Кристина Павлова, 23 арӧс, Удора район. Школа помалӧм бӧрын Кристина пырис велӧдчыны Сыктывкарса канму университетӧ география да биология велӧдысь вылӧ. Ыджыд пай пуктіс «Волонтёры Победы» республикаса ӧтвеза котырын. Ӧні уджалӧ Коми Республикаса енбиа челядьлы лицейын география велӧдысьӧн. Вочаалӧй, но нёльӧд номерыс Анастасия Канева, 24 арӧс, Изьва районсьыс Зяыб сикт. Помаліс гӧрд дипломӧн Питирим Сорокин нима канму университет. Ӧні велӧдчӧ магистратураын, уджалӧ Изьва районса олысьяслы отсӧг сетан юкӧнын. Анастасия пырӧдчӧ быдвося лудгаж вылӧ, участвуйтіс и «Хоровод невест» вермасьӧмын да шедӧдіс сэні мӧд места. Витӧд номер петкӧдчӧ Алиса Филиппова, 17 арӧс, Печора кар. Чужис Изьва районса Чаркабӧж грездын. Ӧні велӧдчӧ Печораын экономическӧй техникумын парикмахер вылӧ. Школаын велӧдчигӧн Алиса пырӧдчис олимпиадаясӧ, конкурсъясӧ, спортын вермасьӧмъясӧ. Тшӧкыда босьтавліс приза местаяс. Квайтӧд номерыс Лариса Мартюшевалӧн, 18 арӧс, Сыктывкар. Велӧдчӧ Иван Алексеевич Куратов нима педколледжын ичӧт классъяс велӧдысь вылӧ. Велӧдчӧм кындзи Лариса пырӧдчӧ колледжса национальнӧй культура шӧринлӧн уджӧ. Юрнуӧдӧ студентъяслӧн Кулӧмдінса землячествоӧн. Петкӧдлӧ йӧктан котырӧ. Сизимӧд номер перйис Юлия Филиппова, 17 арӧс, Изьва район, Щельяюр сикт. Велӧдчӧ Щельяюрса шӧр школаын. Уна кад Юлия сиӧ общественнӧй уджлы. Пырӧ волонтёръяслӧн котырӧ да юнармияӧ. Та вося кожӧмын Юлия лоис вермысьӧн 14-ӧд регионкостса лудгажын. Сійӧ сэні вӧлі Щельяюр сикт петкӧдлысьӧн ичмонь кытшын. Кӧть сійӧ и мича ныв, но сылӧн эм кусӧдчысь кадет эскӧдан гижӧд. Со ӧд кутшӧм мича, муса да вежӧра нывъяс локтісны миянӧ. А ӧні корам миян нывъясӧс сцена вылӧ да заводитам талунъя медводдза конкурс — блиц-опрос. Миян мича нывъяс кутасны вочавидзны юалӧмъяс вылӧ, кодъясӧс лӧсьӧдісны миян пыдди пуктана донъялысьяс. Бур лун ещӧ раз, дона нывъяс. Мӧвпыштам, мый ӧні ті веськалінныд некымын дас во водзвылӧ. И ӧні тіянлы, вот тіян 16-сянь 24 арӧсӧдз, но тіянлы ӧні 45 во тырис. И кыдзи ті чайтанныд, кутшӧмӧсь ті, кор тіянлы лоас 45 арӧс? Видза оланныд ставӧн. Кутшӧм ме лоа, кор меным лоӧ 45 арӧс? 45 арӧс — сыӧ нывбаба статя. Сыӧ нывбаба юра. Сыӧ нывбаба, кодлӧн выйым аслас семья, кодлӧн выйым ыджыд челядьяс, может быть, гашкӧ, даже выйым и нукъяс. Но ме чайта, мый меным ӧні 24 арӧс да 45 арӧсӧдзыс нукъяс менам оз на лоны. Значит, кутшӧм ме лоа? Ме лоа сэтшӧм жӧ мича, кутшӧм и ӧні. Лоа сэтшӧм жӧ юра, гашкӧ, кутшӧм жӧ и ӧні. Лоа семьяӧн, мыйла ӧні пока менам семья абу на. Чайта, мый менам лоӧны челядьяс. Кыкысь этшаджык оз вермы вӧчнысӧ, ме сразу висьтала. Значит, ме лоа рӧбитчӧй. Ӧні ме, конечно, тоже рӧбита, но рӧбита специалистӧн, соцзащитаын, а сэки лоа юрнуӧдысьӧн, руководительӧн. Сыӧ ме тоже тіян лобйысь чайта. Ола мый ог, мый менам котырӧ ог пошас, и ме коля ӧтнасӧ, но сӧмын ме нинӧмӧс ог помнит, ме збой, меным ставыс кажитчӧ, и ме зэв нинӧмӧс ог полысь. Аттьӧ. Колӧ любитны, чтоб не полны. Любит. Девочки, у меня такой вопрос к вам. Вот вы будущие хозяйки, хранительницы очага. И очень часто, очень часто хозяюшки наши не высыпаются, неделями не могут выспаться. Вот что нужно сделать, какой секрет, чтобы не спать, выдержать 7 дней? Ме чайта, мый лично ме серти сійӧ не веритана, мый позьӧ сідзсӧ вӧчны, не выспитчыны, но позьӧ юышталны кофе, кутшӧмкӧ кысьыны, например, позьӧ кагакӧд ворсыштны, но сизим лунсӧ сійӧ некыдз он вермы узьтӧг олны, тэ всё равно ланьтан. Медся лӧсьыд торйыс — сійӧ асьтӧ не мучайтны и узьны. Ме пыр век мӧвпала, а кор эськӧ нылыс мекӧд ворсӧ сёрнитігас. Но и татшӧм юалӧм: мый ті вӧчанныд, мед кажитчыны зонлы? Ставлы видза оланныд. Ме чайта, медым кажитчыны том мортлы, колӧ ачтӧ ас пӧртйыд следитны, колӧ ачтӧ век мичмӧдны, колӧ мичаас пасьтасьны, колӧ мичаас сёрнитны, колӧ лоны образованнӧйӧн, колӧ век грамотнӧя, мича сёрнитны. Сідзжӧ колӧ кужны мыйкӧ ас киӧн вӧчны, колӧ кужны вурсьыны, колӧ кужны кысьыны, колӧ кужны чӧскыда и пусьыны, и пӧжасьны сідзжӧ. И сідзжӧ колӧ радейтны тайӧ том зонсӧ. Аттьӧ. Чолӧм, ставныд ті райдаяс, ставныд ті миян музаяс. Юала татшӧмтор: мыйӧн ме кажитча? А кӧсъя вочакывсӧ кывны Ларисалысь. Бур лун. Мыйӧн ті кажитчан? Мен кажитчӧ, мый ті зэв статя мужичӧй, зэв юра. Юрыс ыджыд. Эн пов. Кыдзи ӧд шуисны Александр Григорьевич, мортыс вермас кажитчыны только сыысь, мый сійӧ эм. Аттьӧ. Здравствуйте, уважаемые участницы. Хочется спросить такой вопрос. Как быстро собраться утром, если вы очень сильно опаздываете? Мед выспитчыны, мед некытчӧ не сёрмыны, оз ков тэрмасьны, колӧ спокойнӧ водзджык сувтны асывнас, спокойнӧ мӧдӧдчыны бура и водзджык водны рытнас. Аттьӧ юалӧмъясысь. Аддзыланныд, кутшӧм вежӧраӧсь да сюсьӧсь миян коми нывъяс. Но мый, воис кад петкӧдчыны миян конкурсанткаяслы. «Тані ола, тані кола». Сьылӧ Кристина Третьякова, медводдза номер. Дона ёртъяс, ставлы чолӧм, лӧньӧдышта ассьым полӧм, сэсся кокньыд кыпыда руан тӧдмӧда, чужан мыйӧн окма. Менӧ шуӧны Кристина, со ме кутшӧм мича нима, локті татчӧ Пожӧгдінысь, медся збой став нывъяс йылысь вот тадз. Батьӧ Юрий мича нима, ыджыд тэрыб мича ён, меным олӧм полыв пуктысь, муӧдз таысь тэд поклонок. Мамӧ Инна шань да мелысь, сюсь да статя мича морт, медся ыджыд сылӧн сьӧлӧм, менам медся медбур ёрток. Нӧшта быдмӧ ичӧт вокӧй, вильыш луныс сылӧн чем, рӧдвуж менам паськыд, ыджыд выныс сылӧн майбырӧм. Чужан грездӧй Пожӧгдін, тані сьӧлӧм аддзӧин, сьылан юргӧ выль и важ, оз и чинлы татысь гаж. Век тай уджыд сюра сиктад, вӧрысь вотам тусь быд сикас, вӧчам пес да турун чӧвтам, сьӧкыд лунтӧ кужам кӧвтны, вот тадз. Пӧчӧ аслас зарни кинас уна торйӧ велӧдліс, пусьӧ пӧжавлывлӧ шаньга, бур кӧзяйкаыс вӧчис. Татшӧм зіль да уджач йӧзыд миян Пожӧгдінын тыр, бурыс содӧ лёкысь чинӧ, томъяс татӧн олӧ пыр. Коми муӧ сьӧлӧм шӧрйӧ, мам кодь тэнад небыд со, дыр на ов да кыпав шаньӧ, век мед лоӧ нянь да со. Вот тадз. Радейта ме чужан муӧс, кагукӧс музалей куйта, сэки лоас ставыс муса, коминок кӧр шыӧдча. Ставыс! Но-ко, ме ведь балалайкаӧн на кужа ворсны, кывзыштам. Йӧктӧ керка, йӧктӧ пач, йӧктӧ и галанка, ме мамӧлы нотка ныв, ог дай хулиганка. Окма. А вот ӧні ставыс, аттьӧ. Ой, я да, сьылӧ Ксения Мишарина, мӧд номер. Ой, я да, ой, я да, вӧлі югыд воя да, вӧлі, вӧлі югыд воя, кодкӧ небыд соя да. Ой, я, ой, я да, ой, я, ой, я, ой, я да, вӧлі, вӧлі югыд воя, кодкӧ небыд соя да. Ой, я да, ой, я да, сьӧлӧмыд век тоя да, сьӧлӧмыд век тоя, тоя, кодкӧ небыд соя да. Ой, я, ой, я да, ой, я, ой, я, ой, я да, сьӧлӧмыд век тоя, тоя, кодкӧ небыд соя да. Ой, я да, ой, я да, шогсӧ шогын коя да, шогсӧ шогын коя, коя, кодкӧ небыд соя да. Ой, я, ой, я да, ой, я, ой, я, ой, я да, шогсӧ шогын коя, коя, кодкӧ небыд соя да. Ой, я да, ой, я да, став олӧмыс лоя да, став олӧмыс лоя, лоя, кодкӧ небыд соя да. Ой, я, ой, я да, ой, я, ой, я, ой, я да, став олӧмыс лоя, лоя, кодкӧ небыд соя да. Ой, я, ой, я да, став олӧмыс лоя да, став олӧмыс лоя, лоя, кодкӧ небыд соя да. Эх, ма! Висьтасьӧ ас олӧм йылысь Кристина Павлова, коймӧд номер. Бур лун ставлы, ас йывсьым ме кӧсъя висьтавны тешкодя. Тіян чужӧм выланыд петалас нин. Но мый, заводитам. Коми му вылын дыр вензисны, мый медводдзӧн чужис. Кольк ай пыж. Но ми тіянкӧд огӧ мӧдӧ-пыдӧ курны. Ӧтчыд чужис нывка. Нывка чужӧма и быдмӧма Удора районын Выездін сиктын, Мозын ю вылын. Ӧні ме пока бурси крестикӧн. Ӧтчыд нывка гора бӧрдӧма. Бӧрнас казялӧны, мый сійӧ тадзи сьылӧма. Муніс кад. Нывка мӧдӧдчис велӧдчыны школаӧ. Нывка пырис велӧдчыны Сыктывкарса канму университетӧ. Нывка радейтӧма участвуйтны быдсяма конкурсъясын да конференцияясын. Эм быдсяма грамотаяс да дипломъяс. Сідзжӧ нывка волонтёр Победы. Воис кад уджавны. Нывка уджалӧ велӧдысьӧн лицейын, география велӧдысьӧн. Нывка радейтӧ лэбавны, но абу сӧмын кымӧръяс кості, но и выльысь каръясӧ. Нывка кӧсйис лэбавны став мушар пашкасӧ, но ӧні колӧ сӧмын некод асьныс открыткаясӧн, коді воасны нывкалы став мушарысь. Воисны Америкаысь, Японияысь, Германияысь, Россияысь. Ой, прӧща, кора тэнӧ бысьӧтор. Сідзжӧ нывка радейтӧ вӧчны быдсяма магнитикъяс да буклетъяс мича серпасъясӧн Удора районлӧн. Кодлыкӧ лоӧ интереснӧ, звӧнитлӧ, договоритчам. Кыдзи ставӧн нывка виччысьӧ принцӧс еджыд вӧв вылын. А ті юалныд, а кӧн нӧ вӧлыс? Дак сійӧ еджыд, сійӧн оз и тыдав. А тайӧ синъяс, тайӧ нывкаыс сулалӧ тайӧ сцена вылын, и ті видзӧданныд сы вылӧ. А кыдзи артмас олӧмыс нывкалӧн, петкӧдлас кад. Аттьӧ видзӧдӧмысь да сюся кывзӧмысь. «Авко» сьыланкывйӧн петкӧдчӧ Анастасия Канева, нёльӧд номер. Ылын-ылын тундра шӧрын сёй менам сулалӧ, дзоля кӧрпи лым кодь еджыд, ӧттшӧтш мекӧд сэн олӧ. Охо-хо, да кутшӧм бур менам Авкоӧй. Ой, дари-дари-да, некор оз вун тундраын олӧмӧй. Ой, дари-дари-да, некор оз вун тундраын олӧмӧй. Авко менам асывсяньыс ворсӧ мекӧд понпи моз, да дювлям панырнас мыччас воӧдам лок, дзолюкӧй. Охо-хо, да кутшӧм бур менам Авкоӧй. Ой, дари-дари-да, некор оз вун тундраын олӧмӧй. Ой, дари-дари-да, некор оз вун тундраын олӧмӧй. Да дюв вылӧ пукся ӧдйӧ, бӧрӧ коляс муса чон, тӧлын жучкӧ сӧмын пеляд, видза олан, тундраӧй. Охо-хо, да кутшӧм бур менам Авкоӧй. Ой, дари-дари-да, некор оз вун тундраын олӧмӧй. Ой, дари-дари-да, некор оз вун тундраын олӧмӧй. Э-хе-хей! Вӧрын ветлӧ ош мойд. Висьтасьӧ Алиса Филиппова, витӧд номер. Ме Печораӧ вои велӧдчыны парикмахерӧ. Мӧдӧд во на велӧдча. Мед лоны бур парикмахерӧн, колӧ вӧсьыны киподтуйӧн. Сійӧн ме вӧзйыси челядьлы творчество керкаӧ велӧдчыны важ ног тэчны татшӧм жӧ аканьяс. вӧнь кыйны. Да медым бурджыка тӧдны, кутшӧм важӧн новлӧмаӧсь паськӧм изьваса комияс. Кор ме аслам аканьлы кутчи баба юрсӧ тэчны, мӧвпышті, а кутшӧма нӧ кыз да кузь юрсисӧ кокошник улас тэчисны. Тӧдмалі, мый татшӧм кызысьтӧм юрсисӧ найӧ топыда кӧрталісны да гартісны кокошник улӧ. Мед баба юрыс вӧлі татшӧм жӧ мича, кутшӧм Ольга Михайловналӧн да менам аканьлӧн. Важӧн татшӧм тшӧкыль изьваса аньясӧс нимтылӧмаӧсь «Ахьтемаш». Моднӧй ӧкся, чатыр ныра Парася да мича Марин. А менам Тим прадедӧ ассьыс мича гӧтырсӧ некодлы абу петкӧдлӧма. Висьталӧма вӧлі: ме гӧтырӧс куш мышсяньыс петкӧдла. Тайӧ менам ичӧт аканьыс уна тор вылӧ синмӧс восьтіс. Мед бурджыка тӧдны коми йӧзлысь важъя оланног, ветла музейӧ, библиотекаӧ да интернетысь мый колӧ босьта. Тон кежлӧ ме пасьталі зэв важъя сарафан пара. 18-ӧд-19-ӧд нэмсяна. Мен 17 ар. И сійӧн ме оттӧма лента пасьта сыръяысь кӧрталіны юр да кыйи ӧти кӧса. А вӧньсӧ тайӧс ачым жӧ кыйи, видзӧдлӧй, видзӧдлӧй. Ой! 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 «Кань козин». Тима Веньлӧн пьесаысь юкӧн. Петкӧдчӧ Лариса Мартюшева, 6-ӧд номер. Миян Лариса ислалӧ лызьӧн, ворсӧ баскетболысь, йӧктӧ и весиг ружйӧӧн лыйсьыны кужӧ. Таво театр во. Сы вӧсна Лариса петкӧдлас асьсӧ артистическӧй способностьясӧн. О, кутшӧма мудзи. Лун пыр лоӧ уджавны, пессьыны. Кыдз сэсся вежӧдӧ пиыд бура олысьяс вылӧ, кодъяс чӧскыда сёйӧны, небыд крӧвать вылын узьӧны. Тэ неддьӧн вежал нам, содыд быдӧнӧс видлалӧ. Лань нин, бурджык олӧ. Мый нӧ вензянныд, бур йӧз? Повзьыд мыйысь, энӧ полӧй. Петӧй тэ пӧрысьыс норася олӧм вылӧ. Узьны пӧ чорыд, чӧскыд тор пӧ абу. Тэ нӧ кытысь, коді ачыд? Ме Ёма. Мый кӧсъянныд, сійӧ лоӧ. Ме быдтор верма. Уна тор оз ков, вай виччыськӧ пуксьыны. Чеччӧ колас. Вай буретш небыджык улас. Челядь, челядь, вай пӧрысьыслы лабич, а старукаслы небыд улас. Ӧдйӧ! Небыд и. Сэсся тіянлы нинӧм оз ков? Оз, пырысь тор кӧ этша нин. Бурджык дозрӧй тшыг кынӧм вылад. Мый кӧсъянныд, быдтор лоӧ. Эн лый, эн лый. Мед либӧ унджыктор вайӧны. Меным выль тупли, таво выль шапка, выль кепысь. Дугды нин, пӧрысь выжыв. Дугды нин. Ортъяс, ставсӧ вайӧ, мый корисны. Аддза. На, кепысьтӧ. Меным мунны колӧ. Дозсӧ коля, вӧрзьӧдны оз позь. Восьтан кӧ, ставыс бӧр вошӧ. Кылінныд? Кылін, кылін. Но, пӧчӧ, озырмин. Тайӧ на озырмӧм али мый? Ортъяс, вайӧй миянлы выль паськӧм. Коддзан сур да музыка ворсӧй. Дугды йӧйтавныд. А музыкаыс нӧ кӧні? Видзӧдлӧй, кутшӧм мича. Ме думысь, дозмукас, кодӧс Ёма колис, мыйкӧ зэв донатор. Сійӧн эз и тшӧкты восьтыны. Кутшӧм тэнад колысь синмыд. Да ньӧти абу колысь. Ме видзӧдла. Мыйкӧ гольгӧ да эм, буракӧ. Ой! Тадзи ті менӧ кывзінныд! Челядь, босьтӧй Ме платтьӧтӧ ог пӧрччы. Видзӧдӧй, кутшӧма лӧсяла да. Он кӧ пӧрччы, пӧрысь-пӧжӧс сійӧ, ачыд сотчан. Збыльысь, мый нинӧм он коль. Коля, мый лёк. Щёткаыс сійӧ коля. Налӧй. Ой, брысь! Мед синваӧн эн вӧв. Кутшӧм эськӧ мунны. Тайӧ пьесасӧ Чималӧн гижӧмаӧсь 100 во сайын на, но горшлун тайӧ ӧнія кадӧ позьӧ аддзывны миян йӧзкостысь. Но колӧ векыс помнитны, мый горшлуныд буретш некор оз вайӧд. Горсісь гудӧк вылын сьылӧ Юлия Филиппова, сизимӧд номер. Ведермовтӧг чужӧмбан, регыд мунас сійӧ мусук дорӧ. Кильчӧ вылын сералӧ баян, ещӧ нюлӧ мича нылӧс корӧ. Кильчӧ вылын сералӧ баян, ещӧ нюлӧ мича нылӧс корӧ. Тӧдмаси Володякӧд, жаль, вокӧкӧд, веськыда шуа, онӧ мӧдӧй кайсьыны. Зорись мӧс зон, кӧрттув кодь сумыд да веськыд. А сёрниа сэтшӧм, некутшӧм спасение абу. А кыдзи ворсӧ. Петас рытнас аслас баянӧн, эх, сьӧлӧмыд чеччалӧ, пеликӧ шыбитӧм чери моз. Он тӧд, мый вӧчны. Заводитны грӧжитны русскӧй, али синъястӧ енэжӧ лэптӧмӧн, лэптны мыйкӧ сьӧлӧмсӧ кырлыдлунӧс. Володя, ворс! Лем кодь зорись гитара, тулыс меным важъялӧ, ёна женьӧн гажгырӧ, мусук дырсьыд гажъяла, сьыла, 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 йӧкта, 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 зорись ӧкта, сэсся бара векта, сьыла, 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 йӧкта, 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 зорись ӧкта, сэсся бара векта. Сёрниясыс Володялӧн вӧрны кыв серти на тэрыбжыга. Оз ворс, а мавтӧ сьӧлӧмтӧ шоныд выйӧн. Вунӧдлан весиг, мый Володюшка кыкысь нин гӧтрасьліс да. Ӧні баян шыяслӧн отсӧгӧн зільӧ пӧрны сьӧлӧмӧ пӧрмӧдлыны. Со Володя шуа: олас, гӧтрася армияас, олас сыкӧд сідз, кыдз оз кут дзугсьыны, мый Володя? Пропорциональностьыс. Вот пропорциональностьыс. Ну, нывъяс, кодлы кажитчис менам вокӧ, тіянлы? А, ну, гашкӧ, тіянлы? Да тоже из. Нывъяс, дерт, ӧртӧдчӧны Володяысь. Но сійӧ оз гажтӧм ав. Оз гажтӧм ав. Сюрасны на тэныд нывъясыд. Унаӧн сы сайӧ окота пӧрысь мунасны. Ворс, Володюшка! Ёна гажӧдан тэ торсӧ, пӧрысьӧсӧ сувтӧдан. Ворсны сиӧмнытӧ кужан пыдторсӧ, мый йӧктӧ тасьті пӧдан. Эх, ворсысь, ворсысь гудӧк вылын, козьна пасьтасьӧ сьыланкыв. Олӧ, виччысьӧ тэнӧ ылын зэв мича, мича ныв. Олӧ, виччысьӧ тэнӧ ылын зэв мича, мича ныв. Лок, Володюшка, водзӧ мунам, аддзам на тэныд бур невеста. Мунам, мунам. Со ӧд кутшӧм енбиа да аслыспӧлӧс нывъяс миян Коми Республикаын олӧны. И со колис миян медбӧръя конкурс. Кутшӧм? Дефиле. Карнан новлӧдлӧм. Тайӧ конкурсын миян видзӧдысьяс да пыдди пуктана жюри кутасны донъявны миян нывъяслысь веж петкӧдлана мичлунсӧ. Нывъяс миян дасьтысьӧны. А ӧні йӧктас «Дружба» котыр, Важгортса сувенир. Миян нывъяс дасьӧсь. Сідзкӧ, ми заводитам медбӧръя конкурс «Карнан новлӧдлӧм». Чолӧмалам пӧсь кекӧначӧн мича аньясӧс, шӧвк тупильясӧс, медся мича да медся авъя республикаса коми нывъяс. Талунъя миян видзӧдысьяс бӧрйисны медся муса ныв. Сцена вылӧ корам жюриӧ пырысь Алексей Семёнович Цыпановӧс. Медся муса нывлы Ксения Михайловна Мишариналы. Медся муса нывлӧн лои Ксения Мишарина, Кӧрткерӧс районысь. Меным вашнитісны нин, мый эз сӧмын миян залын видзӧдысьяс гӧлӧсуйтны Ксения Мишарина вӧсна, но и интернетын сійӧ тшӧтш лои вермысьӧн. Тӧлӧс нича номинацияын вермылысь ним висьталас жюриӧ пырысь Василий Иванович Осипов. Но мый, Василий Иванович, коді лои коймӧдӧн да кутас новлӧдлыны Пӧлӧс ничаысь ним? Лариса Андреевна Мартюшева. Лариса Мартюшева кутас новлӧдлыны кык во чӧж Пӧлӧс нича ним. «Катшасьӧм» номинацияын вермыськӧд тӧдмӧдас жюриӧ пырысь Александр Григорьевич Пивкин. Кыдз кодӧс он шу, всё равно нӧйтасны пырт. Торйӧн нин, торйӧн нин ме кӧ, дерт, шуа мортӧс, коді мен матысса география серти. Но Кулӧмдінса жӧ. Катшасин, мӧд тшупӧда диплом сетсьӧ Кристина Юрьевна Третьяковалы. Кристина Третьякова косьмис «Катшасин» номинацияын. А ӧні «Райда» номинацияын вермылысь ним юӧртас жюриӧн веськӧдлысь Григорий Хатанзейский. Тӧ ӧд, да и талун уна и вензим, коді миян вермас тайӧ конкурсас. Тышкӧдчылӧ абу, эг жӧ воӧ. Тӧ ӧд вӧлі Василий Прокопьевич Рочев вӧзйӧ миянлы: нывъяслы пӧ кокъяс выланыс видзӧдӧй. Кокъясыс кӧ мичаӧсь, сідзкӧ и вежӧрыс лада. Но кыдз нӧ кокъяснысӧ видзӧдан, кор ставныслӧн кок пыдӧсӧдзыс сарапанаӧсь. Но збыль вылас кӧ, ставныс мичаӧсь, ставныс ладаӧсь, ставныс мусаӧсь, енбиаӧсь. Но медсяыс, медсяыс. И сідз, «Райда», 2019-ӧд во, коми нывъяс костын сизимӧд республикаса конкурс «Райда» номинацияын медводдза тшупӧда диплом сетӧма Юлия Вениаминовна Филипповалы, Изьва район. Мича, мича «Райда».